Bismillahir Rahmanir Rahim. Juma Mubarak, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Muhammad Shorif, aijja cúkurbar, 13 tarík Me 2022, aijjar hóboror surhí. Cainar ambassador boitók, Rohingya repatriation. Amerikar hókumotor modot Rohingya refugee. Bormar military hámla, decóitta luksan. Bangladecor hókumotor zulum, Rohingya kemor hálot. NUG ministaror sófor Washington DCr ASEANor hálot. Aikkafor kolec kúlonor koum dórmo forók nogorí elóm foraibor. Mongdur fulicor hátot Bangladeci sairjon gireftaror hálot. Europe Unionor kucíc Ukrainor cántir hálot. Cainar plenor accident, dazon maincór luksanor hálot. Aijjar hóboror kúlasa. Cainar ambassador Mister Ji Ming e de Bangladesh Foreign Minister Doctor A K Abdul Momen loiyóna Bangladecót asé de Rohingya refugee ókkolor mamlar uore mocora goijjé buliyó Cainar ambassador torfóttun hoiyé de asé. Rohingya refugee ókkolore Bormar modde wafes dibolla buli repatriation gorí zaibo buliyó hoiyé. Caina de Bangladecór duní decór taallukot mozbut rakí de Bangladeci iskulla fuain ókkol Caina torfóttun wafes aníbor uoreyó mocora goijjé de asé. Rohingya refugee fuain de Bangladecór kemor bútore zoldi nizor decót wafes zaibolla de ar refugee zindigi háçaibolla nosár buliyó Rohingyar fuain de duniyar muúntu protest goijjé de asé. Ehón Bangladecór kemor modde Rohingyar fuain de elóm fori nofarer de híyanor fúañti yóna mumkin elómore fori faribólla nizor decót wafes zoldi repatriation goríbolla yó aros goijjé. Yián óiye de Bangladesh report. Amerikar hókumotor deputy Mrs Coleman 5 dinolla Bangladecót sófor goijjé de íbar modde Bangladecór hókumotor ministar loi boitókot mocora gorí Cox's Bazar kemot de Bácancor diyar modde asé de Rohingyar hálotor saiyóna becá-becí perecani lagiyóna Bácancor diyar hálotore dekí becá-becí Rohingyar uore zanor uore luksan asé de híyanolla mumkin Bácancor diyare aró mozbutor sáte toiyari goríbolla buliyó Mrs Colemanor torfóttun hoiyóna Rohingya refugee ókkolore Bangladecót zaga di de híyanot de insaniyotor modot goijjé de híyanot Bangladecór hókumotor de pablikore becá-becí dilor sáte cúkuriyagan adai goijjé. Rohingyar mamlare mumkin zoldir sáte wafes Borma dibo hoódde héndilla sóiyi acá dahá nozar buliyó Mrs Colemanor torfóttun hoiyé de asé. Rohingyar mamlare hól goríbolla buli UN Security Council de duniyar powerore estemal gorí de ASEAN decór torfóttiyó mumkin cántir torof gorí Rohingyar mamlare hól gorína Borma wafes dibolla kucícot tákibolla buliyó Mrs Colemanor torfóttun hoiyé de asé. Bangladecót ai foóñsai de Rohingya ókkolore Amerikanor hókumotor torfóttun lagatar modde modot zari rakíbo buliyó hoiyé. Yián óiye de Dhaka report. Borma agagura Arkan state lóti cúru gorí 2022 de Aikaf University, Technology University, Computer University, degree college ókkol kúli di de íbar modde becá-becí iskulla maiyafuain ókkol collegeor modde first year, second year endilla iskulla fuain cámil óiye de yíanot becá-becí kúci zahér goríyóna Arkanor bútore Rohingya musolmanor fuain de bout lamba thaim foijjonto college university ínore fori nofarer de ínot perecani gorí accíl de yían zana giyé. BSc de BA subject loiyóna mumkin koum dórmo hala ranga forók nogorí fottí ekzone universityr modde fonná fori faribó buliyó Bormar Education High Ministry torfóttun hoiyé de asé. Mumkin koum forók nogoríyóna Arkanor bútore college, university, degree collegeore lagatar modde elómore hásil gorí faribólla kucícot tákibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar Military Council de NUG loi Mer 11 tarík 2022 modé lorair mukabela modé militari kaunsilor torfóttun 48 zon mara háiye dé, ér bútore só zonoré becá-becí hátiyar só loinné zinta NUG PDF or torfóttun dóijje buli yó hoiyé dé asé. Sagaing yar modé Cúibu hóde zaga yíanot militari kaunsil e hámla goijjé dé íbar modé sóuwanor uore foijjonto gór fura diyóna, 16 zonor uore foijjonto bekosúr maincóre baijjaiyóna dóri loigiyói buli yó PDF or torfóttun hoiyé dé asé. Militari kaunsil loi dé NUG loi lorair mukabela modé militari kaunsilor 20anor uore foijjonto gari furaiyóna oinno gari ókkol hámla goríyóna militarir torfóttun becá-becí luksán edde hátiyar ó kobza gorí faijjé buli yó hoiyé. Din bodin lorai bari aiyé dé íbar modé militari kaunsilor torfóttun bekosúr decóitta maincór gór-dor fura didé gura fuaindóre yó mari félar buli yó hoiyé. Yían óiye dé media report. Amerikar President Joe Bidenor hókumotor torfóttun ASEAN decór lidar ókkol loi muúmikká boitókor sáte mocora goríbou buli yó Me macór 12 tarík lóti cúru gorí 13 tarík foijjonto mocora solibóu dé íbar modé Bormar bútore soledde mamlaré yó diyan diyóna muúmikká hól gorí zaibou buli yó Amerikar hókumotor torfóttun hoiyé dé asé. Bormar NUG r hókumotor Foreign Minister Zima Aung Amerikar cóor Washington DC modé Amerikan hókumotor torfóttun ASEANor boitókor modé házir óibolla dawot diyé dé íbar modé uçíbolla foóñsai buli yó NUG r hókumotor torfóttun hoiyé dé asé. Muúmikká Amerikanor torfóttun Bormar mamlaré diyan di hól gorí zaibolla buli yóna Singapuror Foreign Minister, Malaysiar, Indonesiar oinno aró ASEAN decór bútottun Bormar mamlaré diyan diyóna muúmikká lagatar modé modot gorí zaiyóna Bormar bútore cánti aiyé foijjonto muúmikká diyan di zaibou buli yó hoiyé. Yían óiye dé NUG r report. Bormar hókumotor genocide Bangladecór kemp Cox's Bazarot toitta sáhara loiyé dé Rohingya refugee ókkolore Bangladecór hókumotor fulic APBn or torfóttun becá-becí Rohingya ókkolore checkpoint or modé becá-becí mara dóra zulum ókkol gorér buli yó HRW, Human Rights Watch or torfóttun hoiyé dé asé. Rohingya ókkole nizor maa-baf fuzaindólla baármikká dabai ocúd kinibólla foijjonto Bangladecór hókumotor fulice zaito noder ar becá-becí zulum ókkol goríyóna Rohingya ókkolor át théngor uore luksán foijjonto aiyé dé héndilla mara dóra gorér buli yó hoiyé. Rohingya ókkolore kemor bútore becá-becí kanun ókkol zari goríyóna Rohingya ókkolore kemor baáire dé oinno mikká kemot zaito node dé héndilla kanun ókkol zari goijjé dé ínore zoldi bon goríbolla buli Amerikare, Britishore, Europe Unionore aros goijjé. Muúmikká Rohingya ókkolore azadi dé, Rohingyar uore pabondi lagaiyé dé ínore bon goríbolla buli. Yían óiye dé HRW report. Arakan State or cóor Mongdor elakar modé bekanuni Bangladeci sair zonore Pandaw Prongor fulor modé Me macór 10 tarík háñdinna 8 baze thaimor modé faijja maincór hóbor loiyóna talac gorí bon goijjé buli yó fulicor torfóttun hoiyé dé asé. Ar ítara Bangladecór Ukiya cóoror Mata Bonira hóde fara yíanor manúic buli yó hoiyé. Ar ítara sairó zonor boc óiye dé 18 bosór, ítarar nam óiye dé Muhammad Mizan, Muhammad Shahed, Muhammad Tarin, Muhammad Saber buli yó hoiyé. Ar ítarar fúañti garí soloiya ekzon Faru As hóde íbaré yó bon goríyóna ehón Bormar immigration lawakar torfóttun 13 lombor act loiyóna moddima kúli tarár uore sáza dibou buli yó hoiyé. Bangladeci sair zon ítara Mongdóttun Malaysia zaibolla kucíc gorédde héndilla Bangladeci manúic buli yó Bormar torfóttun hoiyé. Ar ítara Bangladecór Teknafor jaáñs faraiyóna Mongdúr modé bekanuni góillai buli yó hoiyé. Yían óiye dé DVD report. Europe Union or Vice President Foreign Policy Mister Josep Borrell Russiar hélaf Europe Union e larái goríbolla nosár buliyó hoiyé dé asé. Ukraine ore duniyar kanun hókum motafek loiyóna Ukraine ore basai lor buliyó Europe Union or torfóttun hoiyé dé asé. Europe Union ore mosibot félaibolla Europe or torfóttun nosár, zodi ke Europe mosibotot fori zargói dé óile mosibot loi mukabela goríbolla yó toiyar asé buliyó Europe Union or torfóttun hoiyé dé asé. Ukraine e dé Russiare mumikká cántir torof gorí milai diyóna zoldi laráire bon gorí cánti aibólla buli kucícot tákibo buliyó hoiyé dé asé. Europe Union or torfóttun Russiattún tel ges noloiyóna mumikká Ukraine or uore hámla gorédde ínore mukabela goríbolla dé ar Russiar tel ókkolore Europe or modé bon gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye dé Europe report. Chainar plane ekkán bicíbbar din beina ancto bade 9 minitot accident óiye buliyó Chainar hókumotor torfóttun hoiyé dé asé. Plane yíanor modé 113 zon manúicor bútore no zon plane or modé ham goré dé héndilla hókumotor manúic ó asé buliyó hoiyé. Chainar plane yían dono sárettú Chingchong odde Tibet Nainchi hóde zaga yíanot zaibor cómot Changching or modé accident óiye dé íbar modé 40 zon manúic zohóm loi gáli óiyona ar ítararé ehón hospital or modé dabai ocúd goríbolla foóñsaiye buliyó hoiyé dé asé. Guzori giyé dé Marcor 21 tarikká dinor modé yó hámla óiye dé íbar modé 132 zonor uore foijjonto plane accident óiyona manúic beggín mori giyé dé asé. Plane dui mottor uore foijjonto Chainar bútore accident óiye dé mamela ínore black box or torfóttun mamela ínor uore mumikká tahkikat goríyona plane kiyólla accident ór yíanore tahkikat gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye dé Chainar report. Arkan Times óiya beggúnore dilottún cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.